Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. Алайди гатун вахт я, гьелбетда, гатуз чи тӀебиат иллаки гуьрчег жезвайди я. Къацу либасди кьуна вири чуьллер, никӀер, тамар. Гьадахъ галаз сад хьиз, и чи уьмуьрда и хъсан тӀебиатдин шартӀарихъ галаз михьивилерни чарасуз я. Санлай гьикӀ тухузватӀа кӀвалах, и Мустафа Абузаровични галаз са шумуд рейд авунвайди я, къе нубатдин сеферда чун Цмуррин хуьруьз атанва. Заз Мустафа Абузаровичавай санлай гьикӀ акунатӀа гьалар, михьивилер гьикӀ хуьзва, гьикӀ кьиле тухузва, гьабурукай вичин фикирар лагьана кӀанзава. Чухсагъул, Ахмед Адилович, вопрос гайида. Гьелбетда, чна эхиримжи вахтунда райондин сергьятда под план туькӀуьрнавайди, план чистый район лагьана. Главади тестикьарна план ава. Гьар са сельская администрациядин территорияда вуч авуна кӀанзаватӀа, гьихьтин кӀвалахар авуна кӀанзаватӀа, чтоб порядок хьун патахъай. Квез вирида чизва, михьивал женнетдин атанвай шей я, гьар са касди вуч алай чкада, къваларай хкай чкада михьивал тухун кӀанзавайди. Гьелбетда, чна райондин къене са шумуд хуьруьз фена рейдовый мероприятияр авуна, къекъвена, килигна, алай чкаяр къалурна, ихьтин чун телевиденияр галаз фена чна къалурайди я. Авазва хуьрер, кӀвалер, аламай чкаяр, михьивилер хъийизмай чкаяр, хъувун тавунвай чкаяр. Ну, гьелбетда, абур чна къалурна, лазим тир структурайриз, герек тир руководителриз чна абур доводитьна, хъувун лазим я. Чун къе рейдовый мероприятие аваз атана Цмуррин хуьруьн направлениедиз. Чаз акуна ина, виниз къведал, Касумхуьрелай виниз къведал, Алид хуьруьн кьилихъай башламишна. Рекьин къерехра гадарна баклашкаяр, пакетарни ихьтинбур амазма. Постоянно гила контроль тухуз жедай шей туш, но гьа тухуз, а вегьезвай касдиз гила вичиз акуна кӀанда, и михьивал гьикӀ хуьзватӀа, чна гьикӀ зегьмет чӀугвазватӀа, гадарзавай касдиз вичиз туьнбуьгьар авуна кӀанзава. Ахпа чун атана территория Цмурский сельский поселениедиз, чаз акуна ина руководитель авайди, къайгъу ийизвайди вахт-вахтунди, рейдовый мероприятияр ийизвайди, вацӀун къерерни кваз, рекьин къерехарни кваз, и хуьруьн къенера авай порядокар. Глава сельского поселения дишегьли ятӀани, Раида Алибеговна, молодец, чухсагъул, вучиз лагьайтӀа гьада пример яз завай лугьуз жеда, гьа касдин территориядиз чун са шумудра атанатӀани, къекъвезватӀани, килигзаватӀани, даже источникарни кваз вичин работникрал тапшурмишна, михьивилер постоянно тухузвайди. Ингье чун алазва исятда паркунин сергьятда, паркунин къене ава, ина авай ихьтин порядокар, ихьтин михьивал, ихьтин яд гуз вахт-вахтунда ихьтин кӀвалахар кьиле тухузва. ГьакӀ хьайила заз ихьтин советарни, главаярни, амайбурузни лугьуз кӀанзава хьи, что икӀ, гьа икӀ тухвана кӀанзава аламай чкадин. Примерно завай лагьайтӀани жеда, муькуь советрин территориярни гила обязательно вири тӀварар кьун туш, ну, тӀалабзава за амай глава сельского поселениейривайни чпин территорияда постоянно гуьзчивал тухун. Раида Алибековна, исятда алай гатун вахт квез чизва, ватанэгьлияр чпин ватанриз хквезва, яни хуьрериз хквезва, тӀебиатдикай менфят къачузва, булахрикай, кӀамарикай. Ахпа гьакӀни туристарни эхиримжи вахтара Дагъустандиз гзаф къвезвайди, гьа жергедай я чи патазни, чи районризни. Куьне и чи тӀебиат хуьн патал, чи михьивилер хуьн патал и хуьруьн сергьятра гьихьтин кӀвалахар тухузва? Гьелбетда, дуьз лугьузна, гатун вахт я, гатун вахтунда хуьруьнбур чӀехи пай патарал алайбурни ава. Гьабурни вири гатун вахтунда вири хквезвайди хуьруьз. Гьадалайни гъейри, квез чизва исятда хуьре чи гьихьтин хъсан инфраструктура хьанватӀа, гьам школа тир, гьам паркар тир, гьам музей Победы тир, гьаниз килигна хуьруьз къвезва гзаф туристарни. А чими вахтунда патарилай хквезвай, райондиз хквезвай, ватар Дербент, Махачкъаладиз хквезвай инсанар ава, гьабуру хуьре водопад ава лугьуз, вацӀар ава лугьуз чаз гзаф пай хквезва инриз, чпиз отдыхать ийиз, хизанарни галаз. Гьадаз килигна санитарный состояние дуьз хуьн паталди, заз аваз кьвед-пуд работникар чна по договору услуга кӀвалахизвай, водонадзиратель тир, ЖКХ-дин работникар. Гьабуруз за постоянно указание гузвайди, абуру следить ийизва, чтобы атай мугьманри мусор тавун паталди. Водопаддал гзафни чӀехи пай инсанар къвезвай чи водопаддал. Водопаддал зи постоянно алаз водонадзиратель, гьада контролировать ийизва, абур атайбур инсанар чебна гъавурда кьазва, чна ана плакатарни янава, что это санитарная зона, мусор тийидайвал, и чпи гъайи мусорни кӀватӀна хутахиз абуру. Инсанар къвез-къвез культурадикай хабар жез абуру, мусор абур чпи кӀватӀна хутахиз чпихъ галаз. Адалай гъейри чаз ина аваз, ина алай Цмури вацӀ, Мехкер вацӀ, гьа вацӀун кьереризни гзаф инсанар къвезва, ваз акваз гьаваяр гьикӀ аватӀа, чими я последний вахтара. Гьа территориядани за зи работникар неделяда садра ракъуриз килигзава, гьа кьерер абур гьикӀ аватӀа акваз, абур къахчуз тазва, шукур хьуй Аллагьдиз, алай вахтунда инсанар гъавурда кьаз лагьайла, чпи мусор чпихъ галаз хутахизва. Хуьруьн къене санитарный состояние хуьн паталди чна часто чи работникрихъ галаз тухуз гьахьтин кӀвалахар, и са неделядин вилик, са базар къар вилик чна тухванва субботник, хуьруьн къеневай паркни и музейдин вилик квай, обелискдин вилик квай чкаяр михьи хьун паталди. Гьана чна тухванва векьер яна, ятар гана тарариз тухванва, и инсанризни, гьакӀ школадин муаллимризни за постоянно лугьузвайди я, аялрихъ галаз тарс тахьа, чеб школадай хъфидай вахтунда, гьакӀ рекьевай вахтунда мусорар куьчедин рекьериз гадар тийидайвал. И кӀвалах чна хъсан организовать авунва, и постоянно гъиле аваз чи килигзава чна, кьиле тухузва. Ну, куьнни чун вири шагьидар я, гъилевай йис ихьтин гзаф чимидаказ физва, марфарни тахьана хейлин вахт я. Ида и цӀаяр кьуникайни хуьн патал са хейлин кӀвалахар чавай истемишзава исятда. Яни гьакӀ тахьана хьуй, къаталувал артух жезва ман. Гьадан патахъай гьикӀ гьал? И чими вахтунда цӀай яд тавун паталди, кьурай векьиз ам тахьун паталди, чаз специально чи чрезвычайная ситуация районди гьана хтанвайди я указанияр, постановленияр, гьикӀ кьиле тухун кӀанзаватӀа, вуч ийидатӀа. Гьабур чна эцигнава сайтра, янава объявленияр, чтобы инсанар гъавурда кьадайвал, гатуз чими вахт я, спичкадин кьал яни гадар тавун паталди, кӀвалерани гьакӀ аялриз чпи тербия гун паталди, аялрихъ галаз кӀвалах тухун патал, что исятда алай вахтунда гзаф четин, пис чимивилер хьана, ихьтин чимивилер чаз фадлай хьанвачир. ГьакӀ хьайи вахтунда и Цмурикай рахана хьайитӀа, Цмуриз, чи тер кьве патани вацӀ авайди я, чаз хуьруьхъди икӀ яд атайтӀани къведайвал хуьруьз авай туш. И чинрин халкьди гьанани вацӀ авайди, Гачалхуьрени вацӀ авайди я, ахьтин чи единственный Гачалхуьруьз са патахъай там галазва, ана лесхоздин работникри янава, гьабур территория лесхоздин хьи, абур икӀ, ам янава, гьана атӀа тракторда хвел янава, цӀай текъведайвал авуна. ЧкӀи, если вдруг гьахьтин са случай хьайитӀа, цӀай текъведайвал авуна, яргъаз акъат тийидайвал. ГьакӀ хьайила чна постоянно объявленияр янавайди я, халкьдихъ галаз кӀвалах тухузва, культурный учреждениейриз указанияр ганвайди я, ина къвезвай молодёжь ава, гьабуруз лагьа, чтоб цӀай яд тийидайвал, гьабур чебни а карда къаравулда акъваздайвал, гьа кӀвалахар кьиле тухуз тавун тийидайвал. Гьадан патахъай исятда чаз аквазва ахьтин цӀай квяй чкани авазнавач, я кьур чкани авач, исятда алай вахтунда секиз. Гила чна суьгьбетдин сифтегьан башламишайвал, къвезвай туристрин кьадар гзаф авани исятда, гьикӀ ава? Къвезвани? Туристар къвезва, къвез лагьана гила гьикьван лугьузва ваз, ахьтин чӀехи кьадарни авач, основной къвезвайди я и чи инсанар патарилай хтанвайбур, чи райондинбур, Дербентда, Махачкъалада, чи Дагъустандин инсанар ибур патарив кӀвалахзавай. Гьабур къвезва, ахпа гьабурухъ галаз гьанрай хквезвай урусар ава, гьабурни къвезва. А так, из атанвай тир чаз акур, дишегьлияр ва чпин машинар гваз атанва, рекьерай чагай рехъ хабар кьаз, гьиниз вуч фида лугьуз, гьихьтин чкаяр, гьихьтин примечательностар ава лугьуз квез. Атайбурни хьана, чна гьабуруз къалурна музейни, школани, абур атана школадизни килигна, водопадрани фена, лап бегенмиш хьана, гьана амукьна авуна гьабур, палаткаяр яна, ахпа хъфена, лап бегенмиш хьанвай чпизни, ахпа чеб мадни хкведа лугьузвай къведай йисуз. Гьелбетда, жува ихьтин дуьз чешне къалурайла, михьивал авайди, къайда авайди, мугьманпересвал авайди, къведай йисалай белки мадни артух жеди, дугъриданни, дуьз кӀвалах я. Квез чухсагъул авур суьгьбетдай, умудлу я, куь ина кавха хьайила и кӀвалахар вилик фенвайди, физвайди я ва гележегда мадни хъсан жедайди я. Квезни чухсагъул, гьелбетда, чун гьамиша авайди и карди, и кар кьиле тухун паталди, ада чна кьиле тухузвайди я. ГьакӀни чна халкьдихъ галазни исятда чаз чизвай, чаз указание ганвайди я 26 августдиз субботникдиз гьазурвал аквазва, субботник жедайди мад хуьруьн къене порядок тун патал, мусор къахчун паталди. Гьа субботникдизни чун гьазур жезва. И, пользуясь случаем, лагьайвал заз лугьуз кӀанзава телевидениедин инсанризни мад са сеферда, тӀалабзава халкьаривай, чи жителривай, михьивал им женнетдай атана лугьузвайди. ГьакӀни тӀалабда квев виридавай, жуван михьивал хуьн, варцин вилик квай чкаяр ягъун, къацӀур тавун, мусорар гадар тавун, жуван аялриз тербия гун, мусор патахъай гьабур гъавурда тун, тамарик цӀаяр кяй тийидайвал, исятда дуьз лагьайтӀа, ахьтин тамариз физвай касни авач атӀа вахтар хьиз. ЯтӀани, всё равно гьам контрольдик хьана кӀанзава. Яд авай чкайриз физва чиз? Сагърай, чухсагъул. Квезни чухсагъул, чан сагърай, атана и кар кьиле тухузвайди, килигзавайди, им гьелбетда зурба кӀвалах я, михьивилелай вири башламишзавайди.